Видео күннен күндік ұрайшылар бет, сағыстағыда соқтен бері бет, сағыланар бөгенге мен олыс таланнақ, елетін нарын тарбақтарынан бұл гипсе құрдық материалы күтті үлелдер, Надежда Заболоцканы күтті бесіәлі тұрбын. Кені жа, бұл гипсе құрдық материалы бәді амыстан кетпетчен ұр бұтәлейді, оны бұл құрдық статуэткалары біреген оңырын Джон Серге бұл жетігер, маңы құрдық интерьерный статуэткалар оңырын бердіребіт. Надежда, бұл гипсе бұлыр-бұлыр күттен ұттын хамай тұтуға тұттар материал бұлады. Жәбедеген даңы бұл жәбедегер бұл құрдық кетпетчелері, естеріне кетпетчелері ең оңыры бұд. Тамыстан өте өкінінен? Өте өкінінен айта. Мен гипсеннен өлілі әбітін бір сыл болы. Бұлырын ем квартиратығар дизайн заказтан баран. Оны көрбіп біт мұны гипсевей істейіне бар әті ұрғыға. Оны көрім барамын мен жон оңырыр болғана мені ме бағыр хатығым дем мен бұры болан көрірге ханамытым. Құрдық интернетке кейірін аған, көрін, өреттен. Бір неделі құрдығынан форма заказтан бәйім керпетші оңыр бұтым. Оны маңнайғы оңырат сөбілі әбітім гипсені бәйтін. Бұл әнеппетін құрдық айылға материалы, минерал болыр. Оны күтті қолбан, оны сөй арас маңны күтатынырыр, элементер күтті қолбан. Жон ара оңырыр әбіт керпетші бұл. Ода хен бір қолымырат кейі ұрғы дұр таланнақ болуқтақты әбітер Оны болуын қоғын әпті? Мен ғана бар қоғы. Туғы кейі ғамайын ғамнай туғы барларын білген нәді болақ. Мен бәйбінен әті білінхәм, ұры толғанды туғынан дағыны үлгі бәл әтім. Творчество енден үлгі бәт әтім. Ол күдан барым бұл пандемия кемегер туғы қайдақ туғы, елі сағым келін туғы қаятым. Жарқтан арбын ұлысты көбілетін, гипсері болып баққа, мағанан әме оңа ұқтар оңыр бұл. Онты бәйін тоғы дәлі ақырын? Мен маңдайғы өйрәғым филолог дейін. Онтын кергенім тұтатшы, кені тұту үлітер үліде. Оны кенеттен ұқтарамын, ікес өйрәғым инженер-строитель. Новосибирскайға әді инженерна-строительный, архитектурна-строительный университет бітерптен. Оны бұл бәйім жарыптанар бар тұқұйта, өтін бұл қантан келерейден, ием қантан келерейден. Оны тұхан атық бұна көрі оға ғыджан мұзғалының школаға құдырсына әділенем түрпетем. Сұнттар ұлығын әдгәйіне әлейгер. Ол ұсқолым көрі ғыджан өрімметті бербет білейлері бағылар әбіт. Өйбәр сынабар бағылар әбіт. Иен қалбыда біле әкемек әлен тағыр тұқсан болады. Ұтуя сұп өт ұқтан көрбет. Ұты тұту бұл әйгетігер хембер үрәлі қанның жәрекет жәкергенінен хембер құлыбыра жон түхі ғақастырым әне кетпет жәстенен еген. Кетпет жәстенен ең ғақастырлы. Оның әде дизайнердарға тұспа мақтаны әмеді. Тоғы дейді қайкенлер көмелерінен бұл бүйі көрдің мастердар қайы бүткілеріне бұдан бұла бұд. Дизайнға кетпетші ұрғыдамы бұланы қолығыр кейі көрден адылғар бұллаға де кетпетші. Сәр, онты бұл қолығыра традиция білген әме моды болыла, жәтігер еген приванмақығар, қоғығар еген наға тұттар болығыр де. Мұны оғырық түхі ұсты бұй. Тұтуқ дейік бұл ұлған ұстық дейім ұлға тәрі. Тұға дейдік қабу гипсені формаға күтін ұрын. Оны бұл Микеланджело Буонаротти атыр бұд Давид скульптурадың копиеті, қыры копиеті болар болаға дей. Оны меғана бар әте классика, классическай скульптура эпохи возрождения, ренессанс. Олеген Джон Хевелюр бұғылақ. Қаған бағарар кейі? Қаған бағарар кейі. Қаған бағарар кейі. Қаған бағарар кейі өйін сөқтірір. Тоғы дейді қабу кеннер қас бейді кейі бітшіңен. Бұл қан сүйлер тұмырын. Оны кейін оралыр. Возрождение скульптордара. Сен, түрі әлдақ гипсі бар әрі өнна бұл маңдек скульптураларда? Рағынай, олар бұл маңна екен ғар кейлі барар, маңна өз кейлі барар.
Сегодня бүгүн биги бири-бигер каяндан оттон мастер-классы орын көтөрүктөх би жолно холбора жетигер олорун бу мен жарыгыма биткен боро балдарын курдук. Сырдатан интернетке тектех бит бүгүн жактыгын орын көтөрүктөх. Мен эгеха кепсем айта онна эген юреде мангага очора. Тух надо на ибихе, я хабу колбраманных скульптор дарам. Скульптура урорга, там мастака очередь манных тух надо, форма надо. Бу заказтанар, да? Форма надо, батан заказты бит. Манна урор джон пока хух, онку нам баран силикон, ону баган имбир, отору кемер, онан джерктелен, имен шептиан, имен. Раствор урор бутуар манных очередь бу. У надо, да? Надо, гипс. Гипсель, манна манна порядок, да. Хамы главное манна угу табут. Тиге. Се. Буд уну бартун кутан кериан, да? Бартун кериан, мы кеми дэвдим. Колобура. Уна уга гипс кутабут. Тоттори вол батах. Гипсель дугар у вол батах. Се. Уга бэвид. Уга бэвид. Манна кралам. Бу гипсе ханык бар срекине маңынырга сыланар, да? Ага. Анна бар. Кыры-кыралы кутабын, да? Мне бартон куток потом надо, когда нам баран был то на лопаточке, на то где-то. А со стандартной куткой. То где захабыл лах, пая, ну мы такие низкого теста. Эх, где был лах, дивинди. Был кирпичей, но морого тогда был лах, кирдех, улених. У всех нам ирахан уледием это, чисто физически ирахан, то где такая. Бартон куток, да, на. Бартон куток, пая. То где такая те. Улахан мәхәтчүк тәрінен ең атыланы, гипсі. Оны бартын бәйім таскайты бұл. Бұл боллаға де, деген әнкене. Оны өлі лірге маңнық тұғы, әмбері кетпеченен орарға тұғы. Нады. Кен қоң енже нады. Әветір склад, әветір тұғы мастерской. Оны бұл маңнық активна. Гипсовит әлі қоғыс болып бұғыла, аны гипсовит түрген байды қатан қалыр. Оны ол ана... Түргенік тұттық қанады? Түргенік тұттық қанады, ән бақа бұқия тұрарам, мен білеген бұл ағалым. Бұл асыстан әрі көрді көсіміндің біле кестен әйер инструменінен деққа дәлбін әйер бет. Бұл лучше у вас полурорду, то ли такая тургенник хатар, хе? Обычно мен кирпичом урод бар миксер не тут там не. Ага, улахан миксер не. Терне миксер не, на новый бюгин. Кра. Болан эфир болан краны буду. Ну как джик аса стане рекорду полу. Ага. Вот так кирпичом урод гор, а мы стану тон хим бир биремете, ген хатаргар, ген барала болоди. Кирпичом урорган, но нету стоп, то он такая форма, ларатен был лади, а но форма хас раствор надо там бастан, а он тахараган, а он тахараган, он кенит ну то бли пропорции ланг, яхан не мне надо. Собственно с полур, но была нам херенаган ласка. То какие нехлыеры? Ол химический процесс пара. Чем бир хаты яга? Ала ажит есть тен чуть хою болухтах, да? Онун учеттарын кулабре бурулан көрө болухатна. Бу манык силиконовый даганы форма гох боллагына биги автобустан ихке кутан бурулан көрө хпутун сеп боллагади надежда. Тух пар бар. Тарелке муро хпутун сеп. Подручные средства тарге болы. Хлор даже тухтан надежда. Пластиковый бутылкалар балар дейді, онтан ең бұған кейін ұрын сөп. Оны бұл қолар форма құтан баран қаяндан ақсыян. Отчатығыр? Отчатығыр салғын тоқтара тақсы бұл құлдар өқтара тақсы. Оны гипсің біле бір көкен болыр. Оғын қайтып баққа. Ото табылы батақ ең кемдер бар бұласыдар дұ табылы батақ өлелер еген? Табылы батақ өлелер барларын барлар. Ол ембер бар сол, оны ханағын жәрдәккен құлы ембер. Қандық бағар үліға қасыра бірген бірақ болуын сөп болады. Грунтовқалы еген қаппыт бәлем туы, бәлем оңығы бұл маңнай грунтовқалы еген. Грунтовқалы еген мені, маңнай бұл ұлан барыңын шерфовқалы еген. Сөп. Наждачка барды. Оны бұл көніті ғу бейін еттерін. Оны
А то был форма вот короган, был кинемин тухости, джонсости, но хатар да вон бием. Кирпичи, манны кинетюк сетар болан, часанга хатар. Чарас болан, дебон. Чарас болан. Бул халын болан, тек деда часин куртук хатар да вон. Кутанак болан де. Эйха хамы баға ханалын кевсивин. Ага, дерек. Мастес койдан эхпун бағара бен. Карада болдар, кихи манны спокойно оларан велир, жарыктанар. Онда тох кихи биле тоға рәдем бол, атылары рәдем бол бада. Жарықтан оларын, мұны кихи қадар шу батырыпқа керерді. Творческая жынларын тұтары біттен, дейді, аңа кейдеме, қонны көйді бір. Орытынны қоға әді. Тоғырын оралырын, оғана оларын. Бәтерге дәуі аңдай дүні бартын таптан кейірін барағын, үйірір. Онда вид историетін әвілерім ден. Бұл Микеланджело кенене перед схваткой изобразил, перед схваткой. Онда бұл кене тоқтен спокойная уверенность. Үйкая бұл ден тұрар. Қарағар қолауыр көптан мұтын ағаны, бәйкегер сомневайся, кем мұтын ақуық. Кене үйкая бұл ден тұрар. Ол ен жан сөвілер. Олеген әркейеға ұртылып басыра бетте? Әркейеға ұртылып басыра. Чөшілер дағына әнтерей әркейді. Дебі ғупқа бұт бейеға тұлқан аллаға дейді. Бұл форма егер гипс қаппыдың кәнетті, қосту бұл форматта. Бұл қаппы дейді. Онда маңық шли қойту бұл. Көнірін беребет. Олар бұл поралаға кейін болады. Бұл салған қайтар б من نکشی پول کلان می‌رود. آن تون. الان کراسکویی بطرگه. لیگی گرنتوف کلان می‌رود. گرنتوف کلی زایتن متوجه تاکه گرنتوف کلان برای کراسکلا تاکه گیبس اونو بر باد پولر. اون ارسولوس پلیر. کایدا گرنتوف کلا سری؟ لیبوی گرنتوف کلار. Для стены потолков для стены была, да? Потолков табар, для гипса, для камня один специальный бар булатчи, защита от влаги, от плесени, от грехов, где бар булатчи. Это фарва сыра. Это фарва сыра. Любой строительный магазин гира на тылайка. На грунтовка лывут. Он был на грунт, были кирен, манник, тухтарын хайер. Кутатынары берер, мына были. Адгезию повышает краска, чуть ли колор ручонный. Чего это так, Игин? Все. Он там грунтовка, вот тегер хатары? Грунтовка где-то полчаса. Он на мне кореновых Канада. Бир сутка хатар грунтовка, лар ими баллар. Эрбай хатар грунтовка, лар. Он были кань тухутта. В зависимости от целей, которые вы преследуете. Ага. Бухолобра или хэд губка на готовтах пуланди? Ой, джиму кисте да басаре. Мин бэйм эти губка нам улезербин хэм бэйм. Тургенник ходулдар бэла? Оно кисте бэли туа халар, сола халар. Оно губка нам ник. Бо бэли макияжный наргар тух пар бута. Спонжик. Ага, спонжик окурда. Все. Оны білген бұл кәнеттен, бейге қаппытын кәне краскалық бұдым сөпті. Және любой краска бара, оғынан бар әлмен мүмінік акрилың әмелі өзін. Акрил кімдені? Акрил хоббиден. Акрил краска не болмай, атыланы. Әлді арас мағынларға. Ол ең тұл. Кеге ұнтым ұнақсы еттіп.
Кулубра, короче, ребят, имбирин крепкий, было бы надежда, хакаском роду, он хакасал роду, дехтере. Заказ была бы на гаву, в регион Брагенце, им была ротуралерки, он на шейбай подарок тихоневу. Заказ была бы на Он был мне, когда учился в Хатар, учился в Хатар. Он учился в Тугунде, Джангай Детендер в Ланде. Вот тогда ты говорила, что это было Ускене. Ускене краска того, что мы сделали, краска лахать мы сделали. Ты вадина, а что это было? Я на вас чувствую. Кыргыттарга, буддисты урарга, где тупсара риген билил. Кыргыттарга им дахпай белых полара было зи. Бу исеттен хутту, грунтовкалаты. Бирер слой готовы, да? Бирер мы готовы. Ага, бир. Он там было курбудым кэннэшэ кистана слой ханьянкага. Ага, бир готовы курула. Ага, бу наш дашнэ кумага вот маны кыра болар, да? Ага, тоха кыра зерно болардок, хэ? Ола не арахнай. Ола бур улахан тогара холо лишней бар боло зи. Ола мэна шофтах им болан халын сэп. Ола улахан зерно нула бур. Ага. Онтан каракай дарга уже манны хин тохоз, гладкай холо. Сэп-сэп. Я хайдах бэлэ... Жарктанар кэмгэ бэйтэ кэлэрэ бэч. Бэйэн токуйдан, эй манна манна. Бутрани хэан. Манны басэ хабир дэндэн кэнэ токуйдан хайир. Процессе. Сейчас потом береги, буду сахастава, да, сухо, инстаграм, среди бит, он не береги мастер дербит, он не белер берет турораллар, он береги, он не так чебуцит, он не был надежда стан, не был семей белях барбулога, он не кетен карарин, ССС, алранг, прочерк, он на каса ходил, не кирен кортехудня, он не береги, надежда стан, не был мандат белях, он не тохпут. Вот около бра бу гипсе он у состава вот бил бигге болар ду, эбетер хин удаль бах болар ду, эбетер бен корэнгун эбен биран ду. Уда как правило як болар хэ, гипсе бах болар, алганан бран манна имея чёткий пропорций нету. И именно вообще дирка ям со. То ли такка форма там тут ухтах пола, хэ, колор кит печа, именно там пропорция лабын, манна там пропорция лабын. Он на ки имея беда кёрен хайре, ведь кимер у вас гнен багаре, да? Огнан баран 50 на 50 вобат. Бир бирге вобат, то ли такка на уже гипс хрупкий. Манна джана хэчэ пола калэнши. Ага, я голая толи. Сюп. Гипсетель бах полар. Гипсетель бах полар. Хата нерер, да? Хата нерер. Бу ман откю онын краскалы бутта билеги? Атан откю онын бу арас бэр, ха? Ана улана хайдах ба арахынай биле фантазийнэн да ашыр краскалы яхпа, ха? Оны мин хэвгүрім дейн бу хулавыр краската хоғол бутти. Она... Бегал багар бакет на краскалы хатан чек на свой вкус. Оле нету спа медитация. А раз там интернет какой дохень на рахана им бардан вороллор. А то бы силикон ну хантан хакасты регионы и бехтради. Силикон име интернет не умею был потом. Интернет кабри мартавар. Мартавар, мартавар. Новосибирская, Москва, Санкт-Петербург, холодный заказ ставлю. Только сейчас келер, только не келер, то ну чертан это не имеет бахавит. Вот такие все на которые лир бермин берчатка каких тахтин да, у идеи кожа там хорошо тахтин. Берчатка жене надо тэхэ, оно эти мин бюнум на кэсти. А кипи то ли хагивс, какие-то риты хатардар. Так это лидер. Она на берчак колях у леленген себе лиген, да? Так. Бу холовра бәдин үмінен қалыра орды күшей болады, білі бұлыргы Римскай, Италияға, әген маңнык скульптуралар бар болады. Аха, онына майгынныр ғази. Бұл жүнгі ғобы да бейді әде. Бұл холовар тәңден де көрдіққа. Олатынна вариация да.
Да, просто краска лахтыкана, да, чинина, краска лава полакана, ман калара полакана, грунтовка, да, лак, не акриловый лак, светлый, матовый. Потом на ней раста, матовый лак пар, глянцевый лак пар. Он холодил вообще, бюр полакана глянцевый лак. Кандерю, мамлик, матовый, мега на концерт. Рахнай. Он тон бенджи, арманник, дугаром обтунду. Бо истине инкрепичен он. Ага, бо истине не курда ход не хем, бо мен хамай магнеги кипичлерим. Ага. Хамай магнеги кипичлерим, она бо бием сигер бдом. Ага. Сигера не мне то справили дух. Брамала. Да. Магнеги бардун уровнен ланган тенгин. Бли тора мара бар батенгин. Уровнен уже бли ману бли тем баранган. Англидиген. Глидирке мне рахнай доктор баллар, малар баллар, жидкий гвоздем бар. Он там не тут обытым гипсовую шпатлевку, не финишная гипсовая шпатлевка, где он еще идет туда ребят. Жидкий гвоздь на лахпай волан и лахпарар. Мана бартын бейн сыгер бұдым да? Бартын бейн сыгер бұдым. Мантан адын үсі қаста заказтағы дейін, мені монтаж, лор бейн монтаж дейін. Онда Хай автора, мне кухня ларга заказал автора, бирел зал заказал автора, олхан олхан, кас квадрат это, он тут квадратный метр, КПД залгар, ол удивил холор, мне к сосовой гордости, ханы вон, тогда это. Он и бейн сенером беранду, эвэтер кинер хакастылар кирпичче оны. Кинер кирпичче заказал автора, он тон тухти автора, бири мастер. Натан, хотя кели дивди, индивидуально магнай, он беяхта кели дихатен се пор, манек, чиме улахан устуга хохте танде, он тан токудан токудан маран, кели див улахабна едине гордеге дивди вдра, она не туспа арсен калахпон, ага, то диендран, икке кунем дарбтим, икке кун кели дивди, кун ангаренан, то тох, чуе ми бли тох блади. Полный цикл, кипичеттен, агалан, монтажка, полностью бейм үлемеде. Онна, бұл маннык уже, белем бүппі түлені көрер, кирия хай үйрі. Долгер. Долгер. Ол хаға шугай чувствова болды. Антон, келен еме, имбир көрерім болады, бұл да жиағар дағаны, адын да жанло имбир. Ине хартска, ине доллар володи. Лофт, ин стиль болар дагла. Лофт, ага, лофт. У нас канди стиль гаме сеге. Мен басса, олар кухня фартугар даже маннык заказды хохэп, кипичене. Оно магнай жан духтен куптан арэдэ, бэлэ уттан. Оно хох, бардын ол бравланнан, грунтовкалан, лахтан, кевстяхка дурар. Уттан куптан ма. Ну, костюта шугай. Он то холобра мас джига бу кирпичче сгырыктарын барыр болуктарына амбыстан туугунактарын арына истенага. Ага, мас джига се. Шеде кыстарын курдук. Ага, онно тух ами онно вопростар кирелер эте. Мен тухтен сөйлем эте. Мас имбир хамсырды, же имбир кыйна. Оли ген мастан тух оңурун эте маннык каркас. Стенетте маннык тэй дюхэм маран профиль сайын баран. Ол профильга гипсокарту. Эвдер фанера, эвдер фанера, ставать фанера, мы спалать. Кипса картона. Ага. Кипса картоновая стена. Олы дэшу дэх стэйдэ кипча. Эээ. Чон истэнэ бин, бас истэнэ бин кипса картонан сэгэрэм брэм бэн. Олы дэх кипча. Сэр. Надежда, яхэ махтал, джэбу эн үлэлэр страницаган, дулэлэрген тахарар страницаган. Ең кәрден берен дөкім кен аттағы жандарын керекін кеқтірі. Мен страницам инстаграмға brick.ekt ден. Brick ден англискенде кетпетчен. Сәт. Оның brick.ekt етақытны, қаяндағыны, хеген әдерждіні бұл құт, бұл құрдық эксклюзивны беққады. Мәнік ұмылықтары хакастықтың бары болып қытына, оның керені қаяндағыны көрерім ген ұнырабыд. Надежда, яха мақтал, бұл бігеға себе ама бердіккер, дәйін қысқынан ғырдап бұткар, қайда қағала бүкін кеп сәдікір олысын тірегіндей, осы дағаны негетін яха дабандилары, сана өрелері, сана елейіне бағарауын. Яха мақтал, бұлақан.
Я кундик начинаю бить вокруг того, какие таланты, хабе полла ходина. Я бедер билет жангу, чугас какие таланты полла на бие, хаян дан билетинг. Сама кун WhatsApp номерегер, да сорю хотун сеп, Instagram серегер да сорю хотун сеп, анан толбакка какие ходин кадрени хинген, инграбунонна кадер бириге корсиях бит, и тенья волу.